Cik, ah, cik. Cik, ah. Cik, ah, cik, cik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diberitahukan kepada Bapak Ibu hadirin sekalian untuk segera menempati kursi yang telah tersedia, karena sebentar lagi acara kita akan mulai. Mohon perhatiannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah kata bermula, tumat kacil amalkan agama. Bapak Ibu, para hadirin dipersilakan untuk menempati kursi yang sudah tersedia karena sebentar lagi acara akan segera kita mulai. Ya, masih ada yang nunggu ini, Pak. Siap, bentar, Pak. Bapak Ibu bisa mengakses live streaming YouTube Malam Penutupan Kongres Budaya Banjar ke-6 2022 di YouTube Bidang Kebudayaan Kalsel, atau juga bisa di-search Malam Penutupan Kongres Budaya Banjar 6 2022. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam penutupan Kongres Budaya Banjar 6 2022, yang terhormat Wali Kota Banjarbaru, yang terhormat Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, yang terhormat Ketua Umum Pusat Kerukunan Bubuhan Banjar, Yang terhormat utusan pengurus wilayah dan pengurus daerah Kongres Budaya Banjar seluruh Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam, Singapura. Hadirin dan undangan yang kami hormati. Acara penutupan Kongres Budaya Banjar ke-6 dan Kongres Kerukunan Bubuhan Banjar 1 tahun 2022. Penyerahan hasil Kongres Budaya Banjar Komisi Ekonomi, Pendidikan, dan Kebudayaan diserahkan oleh Ketua Panitia Penyelenggara Kongres kepada Ketua Kerukunan Bubuhan Banjar, kepada Datuk Dr. Haji Taufik Arbain, dipersilahkan. Dipersilakan naik ke atas panggung. Kada ada, kada ada. Ada, ada. Dimohon kepada Pak Taufik Arbain masih tetap bertahan. Selanjutnya, penyerahan Anugerah Bakti Banua kepada Rusliansyah D. Taluf dari Kalimantan Barat dan kepada DNL Haji Hatta Arifin atau yang mewakili dari Jambi, Bapak Arifin, dipersilakan untuk naik ke atas panggung dan dimohon kembali untuk Bapak Rudi Arifin untuk naik ke atas panggung didampingi oleh Pak Datu. Dari Kalimantan Barat dan dari Jambi, Pak Rusliansyah dan Pak Hatta Arifin atau yang mewakili. Oh, sudah, ini sudah selesai. Ini tadi. Sambutan Ketua Panitia Penyelenggara Kongres Budaya Banjar ke-6 dan Kongres Kerukunan Bubuhan Banjar 1 kepada Datu Dr. Haji Taufik Arbain, dipersilahkan kembali naik ke atas panggung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ulun hormati dan ulun muliakan Bapak Haji Rudi Arifin, Ketua Umum Pusat Kerukunan Bubuhan Banjar. Yang kami hormati dan kami muliakan Wali Kota Banjarbaru, Bapak Haji Aditya Rudi Arifin, Mufti Arifin, minta maaf. Kemudian yang kami hormati yang mewakili pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, yang kami hormati dan kami banggakan Ketua PW Kerukunan Bubuhan Banjar sedunia, senusantara, ada dari Malaysia, Singapura, Brunei Darussalam. Yang kami hormati dan kami banggakan para hadirin sekalian, dan mohon maaf kami tidak bisa menyampaikan satu persatu. Alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pada malam hari ini kita masih diberikan kesehatan, diberikan kesehatan dan kedamaian. Kemudian marilah kita sampaikan juga salawat dan salam kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami atas nama panitia pelaksana Kongres Kebudayaan Banjar ke-6 dan Kerukunan Bubuhan Banjar pertama, tidak ada kata lain selain menyampaikan terima kasih yang amat sangat kepada para undangan yang jauh-jauh datang dari berbagai negeri untuk mengikuti acara ini. Dan hari ini pula kami sangat senang, meskipun wajah-wajah kita terlihat lelah, tapi setelah makan malam nampak ceria kembali. Dan tentu saja sekali lagi mudah-mudahan apa yang kita rapatkan, apa yang kita diskusikan, apa yang kita bicarakan pada seminar tadi pagi memberikan banyak manfaat kepada kita semua. Tentu saja terkait soal tema-tema pendidikan, kemudian kebudayaan, tema-tema ekonomi, sehingga menghasilkan rekomendasi yang tadi siang cukup panjang waktu yang pun juga pengurus pusat Kerukunan Bubuhan Banjar dari rekomendasi itu bagian penting untuk melakukan atau mengkomunikasikan dan membumikan kembali pikiran-pikiran penting dalam melestarikan kebudayaan Banjar, termasuk mengeratkan kembali silaturahmi antar Banjar. Sebab pengurus pusat itu kan hanya melaksanakan aspek-aspek konsultatif dan koordinatif, sementara pengurus wilayah lebih pada hal-hal yang bersifat implementatif. Nah, catatan-catatan itulah yang dibuat oleh kawan-kawan komisi yang luar biasa. Kemudian kami juga menyampaikan terima kasih yang amat sangat bahwa pada saat yang bersamaan juga telah berlangsung persidangan membahas anggaran dasar dan anggaran rumah tangga, kemudian tata tertib pemilihan yang ini alhamdulillah draftnya itu telah dibuat pada saat prakongres di Balikpapan, sehingga waktu yang kita, selamat datang Bapak Ketua KBB Riau, silahkan. Kemudian kami perlu sampaikan bahwa anggaran dasar dan anggaran rumah tangga, kemudian persidangan, sehingga kita jalan melaksanakan dengan sebaik-baiknya. Dan jikalau ada kekurangan, maka kami dari lubuk hati yang dalam menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Tentu saja tidak ada gading yang tak retak, tapi sebuah perbaikan terus akan kita junjung tinggi. Sekali lagi, pada kesempatan ini juga kami menyampaikan terima kasih yang luar biasa kepada kawan-kawan panitia, Pak Amanul, Pak Arifin, Pak Ari, Pak Fahri, Pak Darmanto, Pak Haris, ya, dan lain-lain yang luar biasa bekerja dari sebelum hari, sebulan sebelum acara ini, siang malam, dan tentu saja ini bagian daripada amanah. Mudah-mudahan Allah selalu memberikan kebaikan kepada kita ketika kita memiliki niat yang baik untuk kepentingan bersama. Mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi mohon maaf jika pelayanan kegiatan ini kurang dan Bapak Ibu sekalian memakluminya. Mudah-mudahan doa kami juga dari Banua, Bapak Ibu yang pulang kembali besok hari atau besoknya lagi dalam keadaan selamat sampai tujuan dan selalu sehat walafiat. Dan semoga Allah selalu menyertai kita dan kita tetap menjunjung nilai-nilai kebanjaran kita sebagai sebuah bangsa pejuang dan bangsa pahlawan serta bangsa yang beraja diraja. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan yang diwakili Kepala Bidang Kebudayaan sekaligus menutup acara Kongres Budaya Banjar ke-6 dan Kongres Kerukunan Bubuhan Banjar pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, Bapak Haji Rudi Arifin selaku Ketua Umum Pusat Kerukunan Bubuhan Banjar. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, Bapak Wali Kota Banjarbaru, Bapak Haji Aditya Mufti Arifin. Yang kita hormati dan kita muliakan, Bapak-bapak, Ibu-ibu, Ketua Utusan Perwakilan Kerukunan Bubuhan Banjar seluruh Indonesia, ada Pak A.M. Fahir, selamat malam. Ada Pak Irianto Lamri, selamat malam. Dan juga dari perwakilan Malaysia, Singapura, Brunei, dan bapak-bapak, ibu-ibu yang mohon maaf apabila dalam hal ini ulun tidak bisa sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat. Dan yang kami hormati juga Ketua Pelaksana Kongres Budaya Banjar ke-6 dan Kongres Bubuhan Banjar ke-1, beserta seluruh anggota yang sungguh luar biasa, yang memotivasi dan menginspirasi kepada kita semua yang ada di sini dan khususnya kepada generasi muda. Hadirin para undangan yang berbahagia, tentunya puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana berkat karunia-Nya jualah kita dapat berkumpul di tempat ini, dan tidak lupa salawat dan salam senantiasa kita haturkan kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat, kerabat, serta pengikut beliau hingga akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahagia, mohon izin pada kesempatan di malam hari ini, ulun mewakili Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, yang mana beliau ada kegiatan yang lain, dan namun beliau menitipkan salam hormat dan salam hangat kepada Bapak Ibu semua yang ada di sini. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan tentunya sangat mengapresiasi dan mendukung adanya kegiatan Kongres Budaya Banjar ke-6 dan juga Kongres Kerukunan Bubuhan Banjar ke-1, yang mana seluruh rangkaian acara hingga pada malam hari ini, alhamdulillah, antusias diikuti oleh seluruh peserta, dan tentunya kita semua mempunyai harapan agar hasil dari kegiatan ini memberikan manfaat yang luas kepada kita semua urang Banjar yang tersebar di seluruh dunia. Dan harapannya juga dengan seluruh potensi-potensi yang dimiliki baik oleh kita urang Banjar maupun potensi-potensi yang ada di Banua bisa semakin mengangkat martabat kita urang Banjar. Sebagaimana tema yang diangkat oleh kegiatan kita, yaitu barakat-rakat gasan kamajuan, bamartabat gasan manjamput jaman. Bapak Ibu hadirin sekalian, dan tentunya dengan kegiatan ini juga besar harapan adalah bagian dari melestarikan kebudayaan kita Banjar di mana pun kita semua berada. Dan tentunya hasil dari kegiatan ini yang disampaikan oleh ketua pelaksana nantinya akan menjadi komitmen bersama dari kita semua dan memotivasi khususnya kepada generasi muda urang Banjar untuk mampu memberikan upaya-upaya yang lebih bagaimana memajukan Banua Banjar, baik di tingkat lokal, nasional, maupun internasional. Bapak Ibu, dan tentunya dengan mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin, maka Kongres Budaya Banjar ke-6 dan Kongres Kerukunan Bubuhan Banjar yang ke-1 kita nyatakan ditutup secara resmi. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf apabila ada hal yang kurang berkenan. Tak ada gading yang tak retak, tak kenal maka tak sayang, maka dengan kegiatan kita pada malam hari ini terus menjalin ikatan persaudaraan, kekompakan, dan silaturahim kerukunan bubuhan Banjar sadunia. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pembacaan doa oleh Drs. Haji Masdar Ismail, M.Pd. Dari Riau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sallimna wa sallim dinana. Allahumma sallimna wa sallim dinana. Wa sallim imanana. Wa sallim tauhidana. Wa sallim ma'rifatana. Wa sallim ajsadana. Wa sallim arwahana. Wa sallim akhlaqana. Wa sallim akhlaqana. Wa sallim auladana. Wa sallim malana. Wa sallim jami'al muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, fid dini wad dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada detik ini, saat ini, dengan kudrat dan iradat-Mu, ya Allah, hamba-Mu yang dhaif telah berkumpul di tempat ini, ya Allah, dalam rangkaian acara penutupan Kongres Budaya Banjar 6 dan Kongres Kerukunan Bubuhan Banjar 1 se-Indonesia tahun 2022, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah pertemuan ini, ya Allah, pertemuan yang penuh maghfirah-Mu, ya Allah. Dan jadikanlah pertemuan ini, ya Allah, pertemuan yang penuh dengan rahmat-Mu, ya Allah. Agar kami semua yang hadir dalam rangka melaksanakan kegiatan ini mampu melaksanakan dengan pelaksanaan yang profesional dan mampu beradaptasi di semua sektor, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah Kongres Budaya Banjar ini menjadi budaya Banjar yang dikenal di seluruh pelosok negeri Indonesia maupun mancanegara, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, jadikanlah Kongres Kerukunan Bubuhan Banjar 1 ini, ya Allah, yang mampu beradaptasi di semua sektor-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kerukunan bubuhan Banjar menjadi Banjar yang cemerlang, gemilang, dan terbilang di negeri Indonesia, ya Allah. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang kami hormati, demikian penutupan malam Kongres Budaya Banjar ke-6 dan Kongres Kerukunan Bubuhan Banjar pertama tahun 2022. Marilah kita mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin karena acara ini terselenggara dengan baik. Selanjutnya, sebagai acara penutup, marilah bersama-sama kita saksikan persembahan hiburan dari Kasumba, binaan Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan. Thank Saudara. Mamanda, kita buka dengan berladon, saudara. Kita buka dengan baladon, saudara. Mari, saudara. Mari, saudara. Mari, saudara. Mamanda dengan judul Adat Diusung, Budaya Dijunjung. Selamat menyaksikan. Saudara. Saudara. Bila mana kita telah sampai ke tempat kita punya penjagaan, ada lebih baik kita memperkenalkan nama lawan jabatan. Kayak apa, saudara? Itu ada benar sekali, saudara. Silahkan, saudara. Boleh dangar, saudara. Hei! Muhammad Mahar Najaruddin tersebut aku apunya nama. Terpangkat sebagai harapan pertama di Kerajaan Banjaran Sari. Apa benar begitu, saudara? Bujur, kada salah, saudara ai. Hei! Kataku humbayang samar. Samar hitam tampuknya manggis. Kataku urang nang sabar. Siang malam dipandang manis. Bujur kada? Bujur aja sudah. Sekarang giliran ikam pulang memperkenalkan nama kalawan jabatan. Boleh dangar, saudara. Pitra Jaya Kumala tersebut aku ampunya nama. Terpangkat sebagai harapan kedua di Kerajaan Banjaran Sari. Benar atawa sebagaimana, saudara? Itu ada benar sekali, saudara. Pih! Kataku si runduk-runduk, runduk-runduk galimbaganku. Barang siapa menatap cahaya mataku, tunduk bagai dicabut urat seribu. Bey! Akulah ayam jagaunya di sini. Selama bertahun-tahun kada pernah mendapat cacat atau cela dari Paduka Sultan. Itu kada ketampananku wan kegagahanku. Hah, aku tuh. Harapan pertama, setelah kita memperkenalkan ngaran lawan jabatan, ada lebih baik kita mempersiapkan balai persidangan. Karena setumat lagi, Tuanku Perdana Menteri akan memeriksa gawian kita berdua. Mari, saudara. Tarmuji Arbain Al-Alabiyu tersebut. Aku punya nama terpangkat sebagai Perdana Menteri di Kerajaan Banjaran Sari. Minta izin, Datu. 40 tahun menjabat Perdana Menteri, kada pernah mendapatkan cacat ataupun cela dari Paduka Sultan. Ini karena kepintaran dan kecerdikan seorang Perdana Menteri menjalankan titah Paduka Sultan. Hepai! Diperintahkan oleh Paduka Sultan yang mulia untuk memeriksa pekerjaan harapan pertama lawan kedua juga. Ada lebih baik seorang Perdana Menteri langsung memeriksanya. Harapan pertama antara kedua juga. Ampun maaf, Tuanku Perdana Menteri. Kelar atau sebagaimana pekerjaan yang aku berikan? Boleh periksa, Tuanku Perdana Menteri. Bagus pekerjaan engkau berdua. Tapi malam ini aku takajut. Kenapa, Tuanku? Kenapa ikam mengundang persidangan ini urang sing banyakan nang kaya ini? Ini ulun, ampun maaf. Ini memang diundang gasan acara kita ini. Undangan khusus? Undangan khusus dari Kuala Pembuang. Kenapa Kuala Pembuang? Ada jua ulun undang. Tahu datang nggak kada? Kuala Tungkal, ada jua. Dari Malaysia, ada Malaysia. Jua. Dari mana lagi? Dari Tembilahan, Tembilahan. Pekanbaru, Batam. Oh, Singapura. Singapura. Singapura, Singapura. Kaltim, Kaltim. Kaltara, Kalbar, Brunei, dan lain-lain. Manggah menyebutnya ulun, banyak banar urang Banjar di banua urang. Brunei ada tuh, Brunei. Brunei. Gang Brunei di Pal 7. Pal 7. Tapi kedatangan jua ada Wali Kota Banjarbaru ini, Bapak Aditya Mufti Arifin. Mohon izin, Bapak. Sekarang ada yang hendak kutanyakan dengan engkau berdua. Harapan pertama, unjuk muka engkau punya diri. Ampun maaf, Tuanku Perdana Menteri. Apa maksudnya engkau hamparkan permadani hijau dari singgasana kerajaan sampai ke lorong kerajaan? Itu menandakan bahwa kerajaan kita gemah ripah loh jinawi, artinya makmur, sentosa, apa-apa kadada kekurangannya. Gemah ripah tadi bahasa apa itu? Ulun tadi dapat di mana kah, kada tahu jua. Timbul. Bahasa Spanyol. Oh, bahasa Spanyol jar sidin. Oh, Spanyol. Tapi intinya makmur. Makmur, sentosa. Woi, nang kaya pemusik jua makmur. Nah. Iya. Silahkan kembali ke tempat. Terima kasih, Perdana Menteri. Harapan kedua, unjuk muka engkau punya diri. Ulangi, ulangi, musiknya kadada. Kadada musik. Bisa bubulik. Daulat, Tuanku. Oh. Apa maksudnya engkau letakkan mandau bersilang serta caramin basar di singgasana kerajaan? Itu artinya kerajaan kita dalam keadaan siap sedia menghadapi musuh, baik dari utara, selatan, barat, timur, muka, belakang, atas, bawah, kiri, kanan, dan lain-lain. Siap berataan ya lah. Siap siaga. Walaupun musuh dari dalam selimut ya lah. Musuh dalam selimut tetap dilawani. Weh, amun kada melawan namanya uyuh ikam. Silakan kembali ke tempat. Terima kasih, Tuanku. Musikan sedikit, Kaman. Sekarang hati-hati kalian berdua punya penjagaan, karena sebentar lagi Paduka Sultan beserta aparat akan masuki balai persidangan. Adinda Permaisuri. Pun, Kakanda. Siapa ngaran ikam, kada ingat nah. Rumbayang Bulan Kumalasari. Rumbayang Bulan Kumalasari. Inggih. Kaya apa, Ayahanda Waja? Maka kada ingat ngaran bini saurang kaya apa? Nang ngaran raja ni banyak anu kesibukan. Bahai ai. Bisa banar. Ai ja, Adinda ai, kita sudah sampai di pintu gerbang kerajaan nah. Lebih baik kita langsung aja kalau masuk lah. Nggih. Kaya apa, Ayahanda Waja? Daulat Ananda Sultan. Ada lebih baik kita segera memasuki balai persidangan. Jangan gugup, Ayahanda Sultan ai. Harapan pertama, antara kedua juga. Daulat Paduka Sultan. Buka lawangan lebar, beta, Permaisuri, Putri, beserta seluruh staf Kerajaan Banjaransari akan memasuki balai persidangan. Daulat Paduka Sultan. Kada tapahurup kan eh? Bujur ai. Kayak di Amerika aja di sebelah kan. Maaf ampun Paduka Sultan. Bujur. Ini bini yang kaanuman kah anak yang ketuaan? Ya, biniku ini kan memang perawatan. Perawatan. Glowing, glowing gitu. Oh, ini kan glowing-glowing itu nah. Cuman glowing bini ulun ini bukan glowing nang apa jar urang tuh pakai skincare tuh kada, kada lapas diudu. Oh, amin. Masya Allah. Itu jar abah kita Rudi Arifin, jangan lapas udu jadi binian tuh jar sidin. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Sultan Makbul Batuah Hikmadi Raja tersebut am beta punya nama. Berpangkat sebagai pucuk pimpinan tertinggi di Kerajaan Banjaransari ini. Nang kayapa seorang Ayahanda Wajir? Hamba Tengku Wijaya Kusuma tunduk dan patuh terhadap titah Ananda Sultan. Ada benar sekali, Ananda Sultan. Pina bayut kenapa? Mangantuk kah? Maaf ampun Paduka Sultan. Namanya urang tuha maulah gagah. Ampun maaf, Ananda Sultan. Ulun minta maaf, mungkin karena ada putri pian di higa ni nah, maulah ulun ah. Jangan, jangan, jangan. Itu pacucuan dia. Tuha. Tuha. Liur baik. Betalah sultan yang murah pambarian, adil dan bijaksana. Nang kayapa seorang Mangkubumi? Ada benar sekali Paduka Sultan. Hamba Arif Rahman Hakim taat dan patuh pada titah Paduka Sultan. Lima kali main mamanda ngaran Arif Rahman Hakim, Arif Rahman Hakim kada ada baubah-ubah. Belum batasmiah ulang Paduka Sultan. Oh ya. Kambing larang Paduka Sultan ai. Wih, kambing larang. 41 anak raja-raja di kanan wan dan di kiwa tunduk dan berkhidmat di bawah beta ampunya diri. Apa benar sekali seorang Perdana Menteri? Maaf ampun Paduka Sultan. Ada benar sekali itu Paduka Sultan. Terima kasih seorang Perdana Menteri. Aku rasa lapar melihat baju lawan laung ikam nih. Mahijau kayak kokoleh. Ulun kira tadi lupis Paduka Sultan ai. Betalah sultan yang bertahtakan di atas singgasana, yang bertatahkan jamrud intan nilam baiduri, kacubung red Borneo. Nang kaya apa Adinda Permaisuri yang cantik jelita? Kaya. Oh, maai. Ulun Rumbayang Bulan Kumalasari, selalu patuh apa ujar kakanda. Kaya apa bini ulun? Bini anum. Nang tuha mana? Ai, ikam ni tuha, bini tuha. Oh, ini Banjar nang katulahan jua. Seikung aja bini. Intan bebotol-botol, botol beintan-intan. Ayo. Amas hirang begunung-gunung. Apalagi kakayaan beta ampunya diri. Nang kaya apa? Seorang Ananda, Ananda Putri. Sudah cukup haja pang, kakanda ai. Kakanda. Nah, maaf ampun, Paduka Sultan. Iya am. Maaf. Ini nih marga pian tadi menyambat ulun bini. Dari awal ulun sudah curiga. Ini bini pian, lain anak pian. Ini gara-gara penyesatan. Nah, lalu di otaknya itu gara-gara ikam Perdana Menteri ai. Inya rancak jua pang jadi bini ulun amun yang main. Jadi ampun maaf. Ini pina lain. Pina pucat putri ulun nih. Tadi pian tuju ke hotel sini, salah masuk. Masuk ke pintu emergency. Oh, masupannya ulun nih. Hai, nang kaya kada bisa ke hotel aja lagi. Maaf ampun, Paduka Sultan. Berarti beliau ini yang masuk lift bepacul sandal, habis keluar lift merasa kehilangan sandal nih. Iya, sedih banar jar. Aku jara ke hotel jar. Mau masuk lift jar. Buliknya hilang sandal. Kayaknya belapas sandal. Baik. Beta akan memuja-muji kerajaan, kerajaan Banjaransari, kerajaan turun timurun. Ayahanda wajib Harapan sakalian. Bolehlah mangatakan, umanyalah kababungasan. Katakan, betalah mangatakan. Kakanda. Hanyut. Harapan pertama dorong dua. Daulat, Sultan. Hanyut masih. Ikam hanyut. Aku manggah. Terlena mendangar suara pian. Asa mantap nah. Nang kaya apa harapan kedua? Suara beta punya diri. Suara pian tuh kaya 1, 3, 5, 6, 7, 8, 10. Kadadanya. Duanya mana? Kadada duanya. Bisa banar maambung. Tahu aja pang aku tuh udah diambung. Cuman aku himung. Harapan pertama, antara kedua juga. Daulat, Paduka Sultan. Ramai atau sebagaimana? Ada ramai sekali, Paduka Sultan. Kalau begitu, beta perintahkan untuk lebih meramaikan lagi. Boleh dangar, Paduka Sultan. Ampunlah tuanku, ampunlah tuanku. Hai Bunda Lestari, hai Bunda Lestari. Dengan sabanar jua, dengan sabanarnya jua. Hai hamba lah barbari, hai hamba lah barbari. Salama tuanku, salama jalan tuanku. Ai mamegang dinasti, ai mamegang dinasti. Malainkan tuku, malainkan tuku. Ai murah pambarian, ai murah pambarian. Cukup, Paduka Sultan. Bagus, seorang harapan pertama antara kedua juga. Tapi itu apa maksudnya tadi itu tuh apa? Ini kalau ulun Lanji. Ayahanda Wajir. Ampun maaf, Ananda Sultan. Jangan gugup, kenapa? Kira-kira sudah kawakah kita memulai sidang kerajaan? Ampun maaf, Ananda Sultan. Ada lebih baik kita menunggu Panglima Perang beserta Hadam dan Inang. Oh, bujur, belum. Kalau nang kaya itu, harapan pertama antara kedua juga. Daulat, Paduka Sultan. Hati-hati kalian punya penjagaan. Datang menghadap. Ah, rumanggah mungkuh jua sekalinya lah. Matan mana tadi? Jauh banar. Jauh. Urang kumpul di belakangnya, kumpul di situ sorangan. Tapi, nah, aku himung. Meskipun panglima perang atau kepala pertanda kita ini sudah berumur jar urang tuh, tapi suaranya menggelegar. Berapa pal, 10 pal setengah tuh masih kedengaran suara sidin menggelegar. Aku jadi keingatan lawan, beta keingatan lawan apa, imam perang senior bahari. Iya. Tarmuji. Ada. Ada. Hah? Ada kah sidin? Woi. Senior. Senior. Bila ada suruh main berarti, Paduka Sultan. Ada. Ya, sidin itu panglima senior dulu. Cuman karena sidin ada lebih, apa jar urang tuh, lebih diperlukan di kebudayaan. Nah, itu akhirnya sidin. Tapi sidin merasa kada makan halilipan nang kaya yang ada ini. Ini kada halilipan lagi. Walut, tahu kalo walut? Nah, di laut tuh ada walut listrik nang setrum. Ih, untalan sidin. Itu. Kaya apa? Lancar aja kah perjalanan? Alhamdulillah lancar. Jalan bagus? Jalan licin. Infrastruktur apa segala? Licin. Taburus tarus. Berarti sakit nih. Licin jalanan. Oh, kada apa-apa. Ini musim hujan memang nang kaya itu. Ya, hujan, hujan, hujan. Hujan, hujan. Bagus. Betul, Paduka. Meskipun terlambat, kada apa-apa. Tapi ikam datang tetap. Betul, Paduka. Kalau nang kaya itu, beta perintahkan untuk seorang kepala pertanda untuk mundur. Siap, mundur ke tempat yang telah disediakan. Mohon izin. Hah? Balum kusuruh. Mundur sini, lo. Iya, bujur. Siap, mundur, mohon izin. Inya handak beungap sudah tadi tuh ikam nih. Mohon maaf. Maaf. Kalau nang kaya itu, kita tunggu masih kehadiran dari Hadam wan Inang. Harapan pertama antara kedua juga. Daulat, Paduka Sultan. Hati-hati kalian punya penjagaan. Parak udah pangkung. Mati kita. Begamat umanya ai. Umanya ai. Inggih. Ulun rasa gair jua baigal di sini nih. Kalau pina rubuh panggungnya nang kaya apa kena? Kada pang. Abut panitia. Ini kuat pang nih. Ulun handak bapantun dulu boleh lah umanya? Boleh banar abahnya ai. Oi penonton. Iwak papuyu, iwak sapat. Bakunyung tanggalam-galam. Karena kita hanyar badapat, lebih baik ulun buka dengan salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa abahnya? Langsung perkenalan aja gini ya lo umanya. Ai, langsung aja, kena kalawasan kita nih. Anu, bayar gedung larang abahnya ai. Iya. Pian kelewatan semenit aja nah berapa, pian kena cas ngerti. Asli ini parkiran betuyuk dah nih banunya. Hadang tuh ulun melihat bestie-bestie ulun dulu nah. Mana umanya? Ada, ulun supan banar. Cuma dinginnya tangan nih, dingin banar. Supan ulun. Ih, ayo ja ulun. Ada kawan ulun di sini abahnya ai. Itu tukupi muha umanya ai. Perkenalan ja ulun lah. Perkenalkan, ngaran ulun nih 5S. 5S itu bisi kapanjangan. Lain Samsung pai. Bapak. Eh, jangan menyebut merek abahnya ai. Inggih, anu endorse kena. Ya. 5S itu bisi kapanjangan. Salaman, salimin, salumun, selumakan, sasuluman. Dikiau siapa abahnya? Dikiau Eman. Eman. Nggih. Pian ngiau ulun Eman mun nang 5S ini kepanjangan jadi Eman ja. Sudah lah. Sudah. Ulun lah lagi lah. Inggih, silakan umanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalakan, ngaran ulun Siti Ropeah. Saking sayangnya urang lawan ulun sampai diulahakan lagu. Dimapa akal naik sapida mini, sapida kimpis, rimnya pulang marikit. Sudah langsung Siti Ropeah. Urangnya bungas, urangnya seksi, pintar baaksi. Eh, sudah gitu, sudah gitu. Kaya apa bini ulun, Pak? Pian tahu lah, Pak, ulun bahari mandapatakan bini ulun ni barabut lawan biawak ya, Pak. Barungkupan ulun lawan biawak saking kaya ini teh. Tapi gagah ulun lo pada biawak. Nyata, mana emang kayaknya ulun cinta lawan pian. Eh, bisa banar. Amun pian kada cinta, guring di luar malam ini pian. Lebih baik kita lakasi gin masuk ke kerajaan nah. Ini terlambat sudah. Terlambat tarus pian nih. Makanya itu. Kaya apa nih, mana? Ayo kita gawi kah lagi nih. Ayo, kasih mana? Harapan pertama antara kedua jua. Dau, dau, dau. Dau apa? Adam. Ulu-ulu. Kada bagayaan ja. Sudah terlambat ulu-ulu pulang. Ini boleh lah masuk. Masuk. Kada boleh pang kaya itu. Daulat Paduka Sultan, Hadam lawan Inang menghadap. Hadam, Inang, selalu always lah. Selalu always. Apa tuh, Paduka Sultan? Selalu always. Tidak pernah, tidak pernah never buhan ikam nih. Han, ya, apa Paduka Sultan yang Berapa kali sidang kerajaan selalu datang terlambat. Ini apa pulang alasan? Ampun maaf Paduka Sultan ai. Ada dua alasan kenapa kami datang terlambat. Hah, sudah terlambat, lambat dua pulang alasan. Tapi ini bujuran Paduka Sultan ai. Nang pertama apa? Nang pertama, kanapa kami datang terlambat? Karena pian terdahulu pada kami. Bujur. Nang kedua, nang kedua. Bujur, bujur. Nang kedua, kanapa kami datang terlambat? Karena kami tadudi pada pian. Nang kaya apa nih, Adinda? Itu sama aja jawabannya tuh sekali dua uang itu. Maaf, ampun, Paduka Sultan. Kenapa, Perdana Menteri? Ini yang bungul kita kah Hadam kah? Ulun pikir-pikir logis alasannya. Bujur. Tapi mudah dikeramputinya tuh di otak ulun biar. Bujur ai, kami kan mendaftar di sini pakai ijazah S1 jua. Apa tuh umanya S1? Eskero. Eskero jar. Eh dah. Aku nih sebujurnya bilang geregitan aja pang lawan buhan nang sejoli nang berdua nih ini. Tapi aku sayang karena putri ini mulai lagi hahalusan digaduh oleh nang berdua nih ini. Makanya kalau Nang kaya kuitan sudah inya. Hati-hati Paduka Sultan ai kalau pina kaya kami kelakuan. Sudah lah kaya kita tadi. Nah, itu nang takutannya aku. Dia menyambat abahnya aja kakanda tadi tuh. Ampun maaf Paduka Sultan. Kenapa harapan pertama? Ini merusak pemandangan. Eh, larang. Ya, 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 ini larang. Diantar ke sini. Kenapa dipacul-pacul? Supan masuk istana nah, kada usah besar urang tuh jam. Ini karena laki ulun melapnya uyuh. Ini kami jua memberesihi. Ke sana. Ini biar aja. Eh, sudah pampijit. Dari beta nyatakan dibuka. Seperti biasa, beta handak minta laporan perkembangan, laporan dari seluruh aparat kerajaan. Ayahanda, Mamanda Mangkubumi, Mangkubumi. Daulat Paduka Sultan. Kaya apa laporan? Sampai beranak? Bagus, berarti sebelum 9 bulan itu diusahakan pulang. Jadi untuk petani-petani nang bahuma atau apa itu, pupuk atau apa segalanya, tolong bahkan penyuluh-penyuluh itu dikerahkan. Baik, Paduka Sultan. Dijaga harga, jangan sampai mencekik bubuhan petani. Kita ini di kota ini tergantung apa jurang tuh, kerajaan itu ujung tombaknya itu adalah di pedesaan. Jadi tolong diperhatikan masyarakat yang ada di pedesaan. Baik, Paduka Sultan. Terima kasih seorang Mamanda Mangkubumi. Sekarang beta ingin laporan dari seorang Perdana Menteri. Daulat Paduka Sultan. Untuk sistem pemerintahan dan administrasi kerajaan sudah ulun bereskan. Yang honor-honor ulun angkati berataan, Paduka Sultan. Honor diangkati berataan? Inggih, makanya kayaknya kada cukup anggaran kita ini, Paduka Sultan. Nah. Maaf ampun, Paduka Sultan, kami P3 aja balum lagi. Apa, Inang? Ulun P3 kada balum lagi didapat. Nah, kalau Inang memang tertinggal, Paduka Sultan. Ikam ini kada masuk database segala karena umur katuhaan. Makanya P3K lu. Kada apa-apa, yang penting ikam P3 tuh di kerajaan. Nyaman aja, ada aja tunjangannya, belain. Maaf ampun Paduka Sultan. Siap. Ada masalah apa jadi P3K tuh Paduka Sultan? Ini masalah kesehatan pasti nih. Ih, itu kan pertolongan pertama pada kecelakaan pang. Terangkan nang apa P3K? Ulun kada tahu jua. Nah. Ulun dicoret kada jadi, beda SKPD aja. Ini curhat kah apa ini? Ini main memanda kita kada curhat. Baik, terima kasih seorang Perdana Menteri. Daulat Paduka Sultan. Tolong jua untuk masalah apa-apa di administrasi ini bujur-bujur. Jangan sampai terjadi apa penyelewengan data atau apa segala masalah apa bantuan BLT atau apa segala untuk masyarakat yang kurang mampu itu harus bujur-bujur tepat sasaran. Insya Allah Paduka Sultan, tepat sasaran Paduka Sultan. Terima kasih seorang Perdana Menteri. Sekarang beta hendak minta laporan dari seorang kepala pertanda untuk keamanan di Kerajaan Banjarnegara ini. Daulat Paduka Sultan. Untuk situasi keamanan kerajaan, suasana sudah tertib, aman, terkendali. Segala sesuatu bisa kita tertibkan dan seluruh pasukan siap siaga di berbagai sudut. Terima kasih. Ya, Paduka Sultan. Bagus. Ada satu penting yang Apa, Panglima Perang? Apa, Panglima Perang? Ada hal penting. Kenapa, Panglima Perang? Apa? Ada apa itu? Ada beberapa prajurit yang masih belum dapat gaji, Paduka Sultan. Prajurit? Ini kayak apa Perdana Menteri? Ini urusannya dengan Perdana Menteri nih. Maaf ampun Paduka Sultan, prajurit yang mana itu? Prajurit memang hanya mendaftar, Paduka Sultan ai. Belum terdaftar di dalam data. Nyata. Belum database. Belum. Oh, kalau itu ikam aja nang basadakah lawan inya. Dia belum masuk dianggarkan lagi. Belum gajian, Paduka Sultan. Hah? Belum gajian dua lagi. Eh, semalam sudah masuk rekening. Tapi semalam kan ada bini ikam datang. Tolong masukkan ke rekening ulun aja, jar. Eh, nah, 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 nah. Kada salah kalau aku. Ya, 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 kena ulun cek, Paduka Sultan. Makanya jangan babini, Panglima ai. Kok bisa? Ini permasalahannya lain soal nang kayak itu, Paduka Sultan. Iya. Ini prajurit nang mainikan ke ulun. Belum dapat gaji ya, Paduka Sultan ai. Itu banar ai. Oh, kalau nang kayak itu, kita karena 2 tahun semalam kena pandemi, itu seberataan seluruh dari mana aja itu kita potong untuk penanggulangan pandemi semalam. Nah, tolong bersabar aja lah. Terima kasih seorang kepala pertanda. Baik, senang hati beta mendangar seluruh laporan aparat kerajaan. Sekarang adakah lagi laporan yang mungkin hendak disampaikan? Ampun maaf, Paduka Sultan. Uh, Inang wan Hadam ada laporan jua. Inggih. Kada, maksudnya ulun mewakili laki ulun, nya kan kada tapi lantih, ulun lantih banar ya kalau, jadi ulun suruh laki ulun nih. Ulun angkat tangan aja, laki ulun yang bepander. Inggih. Silahkan. Sudah, sudah kah umanya? Sudah. Maaf ampun, Paduka Sultan. Silahkan, Paman Hadam. Ini pertama-tama lain maksud ulun gasan baadu-adu lawan pian, Paduka Sultan. Ini baadu-adu sudah. Kada, ini ulun handak melapor aja ke pian gitu nah. Apa? Bahwa nang ulun lihat sabulan terakhir ini, buhan pamuda-pamuda masyarakat kita nih nah, Paduka Sultan, ada nang besengkengan kaitu, Paduka Sultan ai. Sengkeng nih bahasa apa pulang nih? What the meaning is sengkeng? Sengkeng tuh model bahual tuh nah, Paduka Sultan. Bacakut pandir. Jadi bakakancangan aja, Paduka Sultan. Merabutakan, merabutakan ulun ja. Yang jelas pang abahnya melaporakan tuh. Berarti biawak merabutakan pian umanya. Di mana itu? Nah, ini ulun semalam lo nukarakan uyah nih, bini ulun handak masak kalo lah. Ulun tukarakan uyah ke warung, sakalinya ada nang membawa gitar, Paduka Sultan ai. Bacacakutan lah inya bapanderan kaitu. Ulun kada tahu jua nih apa dasar masalahnya nih apa. Ini kada Paduka yang mulia. Kenapa? Apakah harus seorang panglima perang untuk menurunkan prajurit supaya menangkapi pemuda-pemuda Oh, jangan. Jangan. Penjara itu gasan urang nang melakukan kesalahan. Jangan urang nang beda pendapat masuk penjara. Mungkin beda pendapat aja. Maaf ampun, Paduka Sultan. Ya, silakan. Ulun rasa permasalahan ini kada perlu pian turun tangan. Ulun handak betakun lawan Paman Hadam, bolehkah? Silakan, silakan. Paman Hadam, Nggih. Adakah urang yang dimalui, yang dituhakan di kampung situ? Ulun mengatakan lu, Perdana Menteri lah. Coba pian mengatakan, lihat ulun. Ada. Nah, ini mungkin bisa jadi jalan keluar, Paduka Sultan. Ulun rasa Paman Hadam lawan Inang datangi dulu urang di Maluwi itu. Jadi kita harus menghormati jua nang ampun daerah. Kayapa cara menanggulangi? Pandiri, bapadah haja ikam bahwa ikam utusan dari kerajaan. Ini wahinian kah, Paduka Sultan? Imbah hari raya anu, hari raya kurban. Inggih, inggih. Ih, wahini. Inggih, inggih. Jangan sampai apa berlarut-larut. Oh, inggih, siap, Paduka Sultan. Ulun lawan bini ulun langsung mendatangi tatuha tadi, Paduka Sultan. Aja, lawan nang kaya itu, karena ini mendangar laporan ini, memang selama ini kita mendangar itu kan baik-baik aja nih. Cuma nih ada sesuatu nang aneh, becakut apa segala apa itu kada paham aku nah. Jadi masalahnya apa gerang, jar? Masalahnya? Inggih. Masalahnya apa? Masalahnya apa gerang, jar? Ulun melihat tuh dari jauh ja, Paduka Sultan ai. Pokoknya inya becakut bapanderan tuh pang, bakakancangan. Mungkin itu tadi ide yang paling bagus, Paduka Sultan. Biar langsung aja Paman Hadam lawan Inang ke sana. Inggih. Baik, mun nang kaya itu, seluruh staf kerajaan, karena ini ada permasalahan dan Paman Hadam kita utus untuk turun ke bawah untuk menyelesaikan dengan perantara tatuha nang ada di daerah sana. Beta akan beristirahat beserta seluruh staf. Kaina kita lanjut lagi setelah ada laporan dari Paman Hadam lawan Acil Inang. Mun nang kaya itu, sidang kerajaan Banjaran Sari beta nyatakan ditutup. Beta akan beristirahat. Halar, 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 halar. Sorang handak live dulu. Ya, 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 ya. Halar. Musik, musiknya, musik. Anggota hanyar ah? Hanyar, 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 hanyar magang. Oh, anggota hanyar tuh harus diospek dahulu. Ini nih. Harus apa ulun nih? Push up. Karena anggota hanyar. Kam tahulah kami ini siapa? Siapa? Kada tahu. Tahu. Sidin-sidin pasti bingung jua melihat makhluk kayak kita nih. Iya. Kita tahu. Kita perkenalan. Kami dari Jam Band. Kami band. Bang, bang, bang. Band. Bang, bang, hadang. Jamban. Ini kebanyakan makan mandai nih, kebanyakan makan mandai. Jam band. Jam band. Oh, band, band. Jam band. Jam band. Ya. Ulun kada mengerti. Ini dasar ikam tuh kada pemahaman. Ikam tuh lola. Jadi, jadi kami adalah kami dari Jam Band. Ah, kada nyaman lalu ya Jam Band nih. Jam melompat, men. Melompat. Nah, nang kaya ini aja. Ulun kada mengerti apa yang pian pandirakan. Nah, ulun permisi handak balajaran. Bah, kada sucing, men. Cukup sampai di sini. Oh. Oh, begitu. Ulun handak balajar. Kita handak belajar jua ini. Kita handak tampil, men. Nah, ini ulun handak belajar jua. Oh, mamagat. Belajar apa tuh? Setipis itukah persahabatan kita? Ulun tahu aja ulun belajar apa. Ulun permisi. Waalaikumsalam, bro. Waalaikumsalam. Bro. Ah. Padahal kawan karib sorang lawan sidin tuh. Makan guring berdua. Samuak saliur. Makan jua lah. Kada pang. Habis minum pian minum jua kah minumnya? Menyambati kah? Kada, Bos. Maksudnya betakun ja. Aku ni sarik. Ya, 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 ya. Bos sarik, bos sarik. Ikam lah. Ngalih bos sarik. Engkau bagaikan teman karibku. Lebih dari saudara. Makan tidur kita berdua. Engkau bagaikan pagar makan tanaman. Vokalis. Dasar pian ni harat banar. Op, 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 op. Apa musiknya nih? Kada, kada ada distorsi, distorsinya tuh nah. Gitar. Belajar itu nah, belajar musik. Apa ngarannya tuh? Nah, bubuhan ikam ni kada tahu. Tahu, kami tahu. Ini musik tradisi kita. Inggih, harus dipertahankan karena ini warisan urang bahari. Itu bahari. Kada, kada berkembang. Lamun handak mempertahankan tuh, masukakan museum, habis kisah. Iya, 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 iya. Nah, kada baadab mangancang lawan nang anum. Nah. Sidin ni tuha. Tuha kah sidin? Tuha. Kira saumur tadi. Aku ni bapander keras kada. Iya, iya, iya. Maka dipadahakan mangancang. Nah, mangancang pian. Iya. Mata, mata pian. Ulun ni kada tapi kawa dikancangi tuh. Ulun halus. Ngah, ngah, ngah. Sudah, ngah. Sabar pian, ngah. Bos, bos, jangan, bos. Jadi, eh, kada boleh, kada boleh. Kada. Kada boleh. Manapa, Mang? Jangan malawani urang tuha. Ikam umpat itulah. Ini pang yang kupelajari gasan melestarikan budaya. Apalagi urang sesuaiakan zaman wahini. Sekarang kaya ini, bubuhan sidin-sidin itu nah. Nah, sudah mulai, nah, jadi buhan kita lagi nang melestarikan. Oh, bebawaan kawan. Oh, bebawaan kawan. Eh, hadang pang dulu nah. Nah, jadi nang kaya ini julak ai. Nah, nang bubuhan ngini nang pina bacakut pandir tu nah, Lak. Bacakut pandir kaya apa? Inggih, jadi bakakancangan tu. Pandir kada bacakut. Jadi apa, Lak? Bakakarasan. Ah, bakakarasan, Lak ai, ya, kaya itu bujur-bujur bapandir. Saikung buhan pemusik yang metal-metal, Lak ai. Ayu kam, ayu kam, ayu. Hep. Nang dihualakan napa? Kadada ai. Kadada ai kami mahual. Nah, kadada. Sidin tu nah bamamai-mamai mulai tadi, nah, mangancang-ngancang. Kada, Lak ai, ini masalah budaya. Hah? Ulun mempertahankan, nah, ulun belajar lawan bubuhan sidin-sidin masalah musik panting gasan melestarikan budaya. Bubuhannya mangancang-ngancang. Mangancangnya napa? Jaka belajar yang wahini menyesuaikan zaman ya kami. Nang kaya ini nah gitar, drum, ah berkembang. Siapa ini dimadahakan anu drum? Ini drum. Bepikir dahulu bubuhan ikam. Nah, ya kalo. Ini memang gitar. Ya kalo kana jua sidin sakalinya. Ikam handak melihat fotoku bahari kah? Nah, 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 apa nih? Ayo, sini cari duit. Kada tabawa. Nah, bah iam. Kene. Lah, aku paham bubuhan ikam nih. Buhan ikam nih sakampung kada? Sakampung. Nah, sakampung maka bahual. Inya dasar kada tahu di bahasa buhannya nih, Julak. Iya am. Ah, ikam mana? Situ. Nah, nah, Lak, ini urangnya, Lak ai. Daur nih. Bos, sini, vokalis. Aku paham. Bubuhan ikam ini aliran musik underground ngarannya. Bawah. Ada distorsi, ada efek mainnya, ya kah? Main tuh. Sesuai zaman. Iya, paham. Paham. Sementara bubuhan ikam tadi mempertahankan musik panting. Musik panting, musik tradisi. Musik tradisi. Itu tradisi bedanya lawan bubuhan ikam modern jar tadi. Ulun vokalis di sini nah. Vokalisnya ke bawah situ, Min ai. Ulun Siti Ropeah. Oh, Siti Ropeah. Lain Mimin, bila Mimin nih kawan ulun nah ini di muka nah. Izin Bapak Wali Kota Banjarbaru. Aduh, sudah sampai di grup Fakultas Hukum. Ya Allah. Mohon maaf, Pak Rudi juga. Supan ikam. Izin Pak Wali Kota ya Allah. Sudah umanya. Lanjut, lanjut lah. Lanjut. Kadang dulu. Dangarakan nih, buhan ikam ni sakampung. Maka bakalahi. Nang diualakan kada jelas. Hah? Ai, kadida kami bedahulu. Nah, mengancang kalau mengancang. Nah, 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 kaya apa ini, Lak? Ada nih keduduanya bujur. Kada, kada, kada. Bujur. Bubuhan ikam kada bujur kah? Bujur, bujur. Nah, aku bujurakan keduduanya. Penjelasannya dangarakan. Inggih, Lak. Talinga gucik ai. Talinga tu nah dangarakan. Dangari telinga darah ai. Ini tradisi. Bujur inya mempertahankan. Ngarannya pelestarian. Paham? Paham. Paham? Paham. Nah, kalau bubuhan ikam, musiknya musik modern untuk pengembangan. Tapi underground, musik underground bubuhan ikam tuh ciri khasnya apa? Itu. Baadab-adab lo. Kami ini melepaskan jiwa, ya, beban dan pikiran. Yong. Caka nyawa nang dilepasakan, ranai. Mati itu ngarannya, Julak. Jadi kaya apa nih, Lak? Jangan kaya apa, dangarakan penjelasan dulu. Inggih, Lak. Ini tradisi melestariakan. Bubuhan ikam kalau handak melestariakan underground tadi, ciri daerah ini kan sakampung kita nih. Aku nih supan. Kawalah dikambuh. Aku nih supan sesama sakampung nih maka behual. Ya, supaya kada behual. Aku nih sebagai urang tuha bepasan nah. Lah. Ini urang tuha nih, setumat lagi mati aku. Oh, jangan, jangan, jangan. Jangan, Lak, Lak, balum. Tapi aku mati ada nang kutinggalakan. Paling kada papadah nang kaya ini tadi. Ah, bujur tu, Lak. Amun bubuhan ikam mati nang ditinggalakan apa? Gitar, stick drum. Kami meninggalkan. Meninggalkan apa? Jam band. Dada. Jadi kaya ini, aku paham underground. Tapi, iya. Julak ai, kami ini kada biasa dibawai. Hah? Buhannya tarus. Buhannya tarus. Nah, mengancang. Nah, lalu, lalu, bepadah kada dibawai. Pak Tarmuji, kanapa maka nang tradisi aja tampilakan? Coba nang mudirin pang di sini nih. Kaina, tapi harus ada ciri khasnya kalo. Nah, hadang dulu. Contohnya, contoh. Contohnya, bubuhan ikam kan ada gitar, ada nang macam-macam distorsi tadi. Oh iya? Ciri daerahnya dahulu napa? Daerah kita nih. Musik panting. Coba. Jawab. Eh, jawab. Nah. Ulun di sakulahan kada balajar. Anu pang kawa lah dikambuh lah. Nah, ini maksudku. Coba mana panting tadi? Injam pang. Nah. Cabut. Nih, main gitar. Cabut nininya nah. Nah. Nah, kada usah bebunyi. Main. Main. Nah, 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 nah. Ini gitaris kami nah. Tiwas begitar. Paling harat nih. Ikam nada napa handak? Barang aja. Nah, bebaya bisa orang underground tuh barang aja main. Kada baaturan lah kaya. Kada tahu di nada. Kada tahu di nada inya. Kada lulus. Manyunyupan kalo. Dikambuh nih nah, maksudnya dikambuh. Ujar urang bahasa wahini kolaborasi. Ya toh? Kalau inya ngau ngau ikam tambahi. Oh, inya mengaung-ngaung gitu, Lak lah. Ada efeknya. Oh, ada efeknya. Ikam kada ngerti jua di efek nih. Kan tradisi. Nah, kada salah. Inggih, Lak. Aku nih berarti mangarti di sini, mangarti di sini, mangarti. Nah, inggih. Amun ikam bahual bedudua sakampung memberi supan. Oh, jadi anu lah, anu Julak. Kawa. Amun dikambuh nih kaya kolaborasi etnik. Ah, itu banar lah. Nah, kira-kira nah dilihat nih musik dari barat Eropa kah atau ya, dari Banjar kah? Nang mana? Digambar nang kaya ini nah, digambar nah. Urang pinandu melihat di gambar. Oh, ada pantingnya jar urang. Ya, ya, ya. Oh. Kaya apa, kaya apa posenya, kaya apa tadi? Tukang gambarnya kada tuh ya beduduk aja. Umpamanya digambar dua nang kaya ini kelihatan kalo. Inggih. Nah, ininya real, jar urang nyata. Oh. Contoh. Kelihatan bandanya, Lak lah. Contoh, makanya jaku aku setumat lagi mati. Jadi kawa Ikam pemandaan ini banyak nang mati udah tau lah. Inggih. Kalau dikambuh kawa. Bisa. Paham? Asal jangan Paham. Paham kalo? Jadi kaya ini, biar lain nang dipegang di sini nih lain alirannya. Nang di sini apa tadi musiknya lain alirannya. Walaupun ikam begana kada sakampung lawan di sini, ini di kampung sini kada papa. Maksudnya di banua mana haja ikam begana, ikam di banua mana haja begana tasarah, kada papa. Tapi satu nang dipegang, bubuhan mana? Buhan Banjar. Itu memberi supan, jangan memberi supan. Inggih. Ini hanyar contoh nang kaya ini. Ingat lawan titis tutusnya leh. Nah, ayo, ikam darahnya darah mana? Darah Banjar. Ikam darah mana? Banjar. Banjar ja. Ikam begana di mana? Di Banjar. Ikam di Banjar, ikam begana di mana? Banjar. Nah, sama pada di Banjar ha. Inggih. Cakanya begana ikam di Malaysia umpamanya. Inggih. Urang mana? Urang Banjar. Urang Banjar. Supan kada? Sabar, Pak. Supan. Hah? Seduniaan supan jadinya. Boleh menangis ulun lah. Menangis ikam gulung-gulung situ. Cengeng nih. Sabar. Nah, jadi maksudnya kaya ini. Aku nih paksa bakaras. Hah, ikam. Sabar Julak, jangan Julak terlalu sarik. Eh, jangan terlalu ditarik. Jangan terlalu ditarik, karena pian mati langsung. Aku bakuntau ikam kulawan. Ulun beganangan banar bila pian. Ada serunainya kah? Ada. Ada. Oh, kada ada. Jangan, jangan, jangan. Kada usah. Jadi kaya apa tadi, Tulak? Jadi intinya kaya ini aja. Hal nang sepele harusnya dipandirakan bujur-bujur. Jangan bahual, ujung pakalnya kada tahu. Inggih. Di kampung tu nang kaitu mbahanu. Ini hanya hal nang kaya ini haja, balum hal nang lain. Inggih, Lak. Tahulah nang lain apa halnya? Apa tu? Masalah kucing bahira di halaman nang sabelah tu aja maka bahual. Oh, Lak. Kucing sebelah sini nih bahira ke sebelah situ. Inggih. Padahal nang ngaran binatang tu kemana kah inya handak bahira? Tasarah ai. Karena kada baakal, Lak lah. Ayam tu. Kemati meko. Ampih berarti aku dimatii. Oh, Pak Majrur, jangan terlalu asik main. Astaga. Ya, ya. Napa dah maka sampat bakiau nang tu? Ini datang nah memberi supan kita. Daulat Paduka Sultan. Ya. Inggih. Siapa nih? Paman Hadar. Ais. Oh, ya Allah, terpisah Paduka Sultan ini berubah gitu kah? Kada pina lain, pian. Inggih. Jadi kaya ini Paduka Sultan ai. Alhamdulillah banar. Tadi ulun sudah manamui tatuha kampung di sini. Nah, sudah ulun bawa jua ke buhan pemuda-pemuda tadi. Sudah tuntung pang tadi sidin menjelaskan. Nah, nih, sidin. Oh, jadi ini nang maksudnya nang jar ikam kisahakan semalam, Le, Le, Paman Hadam. Sini, Le. Inggih. Kenapa maka ikam bekiau raja? Ulun kada tahu jua. Nang di sini aja cukup, kada usah bekiau raja. Mungkin sidin handak turun langsung, Julak ai, handak melihat permasalahan-permasalahannya, Julak ai. Oh. Inggih. Ini raja, nih turun, lihat ya bajunya aja begirap-girap. Yang mana yang tetua kampung tadi tuh? Nih, nah, nang ini Perdana Menteri. Oh, inggih. Kada pinandu ah. Silakan. Anu, mana aku urang top. Bakatangah, Julak, bakatangah pian, Julak. Hah? Bakatangah pian. Bakatangah sini. Mu jangan menyarik kami, ulun takutan. Nah, ulun takutan. Masya Allah, Paduka Sultan. Oh, Iwan kah? Bah, uma lawasnya kada batamu. Muhlis. Bestie sakalinya buhan sidin nih. Muhlis. Makanya bestie. Kawan galak. Hah? Kawan pian galak. Kawan dulu main di warung bubuhan nih. Wah, takumpulan. Ini kenapa jadi ngaran asli berataan? Lain, itu ngaran pakaian kami. Jadi kami badahulu bahulutan tu ngaran pakaian. Oh, ngaran pakaian. Jadi ngaran pakaianku Iwan, ngaran pakaian sidin Muhlis. Muhlis. Ngaran sidin ni Cuma nasib nang kada sama. Kada sama. Inya jadi raja, aku jadi tetuha. Kada apa-apa. Nasib tu biar beda, cuman pengabdian ke masyarakat nang pentingnya. Oh ya, ya, bujur. Nggih. Jadi ini Julak Larau. Ini Julak Larau. Julak Larau siapa nang kada tahu? Ini memang di kampung sini sidin ini dituhakan. Sidin ini pamong, jar urang tuh pamong budaya apa segala. Sidin bujur ja lutau-lutau pandir, tapi sidin hati sidin lembut lah, Hello Kitty lah hatinya. Ya, Hello Kitty lah. Kadang dulu, Paduka ni maambung aku kah atau napa tadi? Kada, ulun ni jujur aja, lawas kada betamu lawan hampian nih. Iya am. Jadi ujar di sekitar apa nih daerah sini nih ada terjadi dulu kan sejalan kaitu nah, seirama masalah kesenian. Ini pina ada nang pina lain jar. Sakalinya Iya am, bahual. Bahual. Tapi kada apa-apa lagi. Padahal ini lah nang bubuhan nang main musik panting nih. Calon dokter ada di sini nih. Oh. Hah? Manyuntik berarti? Kalau bubuhan ikam calon apa? Calon musisi. Oh, musisi. Maaf, ampun Paduka Sultan. Ya. Berarti permasalahan tadi Paman Hadam sudah selesai lawan beliau nih lah. Sudah selesai. Alhamdulillah sudah selesai. Cuma ini bekiau-kiau raja ke sini. Bah, mati. Kada apa-apa, aku Julak ai istilahnya tuh himung karena mendangar ujar permasalahan itu kawa didamaiakan oleh di sini. Kami kada handak langsung. Jadi istilahnya menghormati penguasa wilayah dulu. Oh, iya. Nah, jadi ulun percaya aja bahwa Julak itu kawa menenangkan karena dengan pengalaman hampian sudah di seni budaya apa segala. Pian amun handak tahu seniman kuriding nang meramiakan pulang kuriding Kalimantan Selatan, nah ini mendunia. Kuriding sini ini sudah sampai ke Jerman, ke Perancis, ke mana-mana sudah. Maestro kuriding, Julak Larau. Nah, sini ini hanyar aja purna tugas di Taman Budaya. Oh, berarti pangsiun nih. Pangsiun, tapi bekas ini tuh kada pangsiunnya. Oh. Tapi banyak nang pensiun. Ah. Selajur. Itu meninggal kah, Julak? Maaf, ampun. Itu habis sudah kontraknya. Paduka Sultan. Kenapa? Ini tadi kan Julak Larau mengira kita sidak. Padahal kada, kita ini ada menyambut kedatangan Bujur. dari kerajaan subalah. Kerajaan subarang. Oh, subalah mana? Subalah. Saranjana situ. Subalah. Kerajaan seberang. Kerajaan subarang. Jadi ada kerajaan subarang di kerajaan Alang apa? Halang Tarabang. Halang Tarabang apa? Halang kait, halang kait. Maurak apa, mau Alang Maurak Halar. Kerajaan Alang Maurak Halar. Nah. Kadang dulu. Urang kita Banjar aja kada? Jangan maulu-ulu ikam, napa pandir apa? Nang tuha bapandir. Eh, ini urang Banjar kada nang raja subarang nih? Hah? Urang Banjar kada? Urang Banjar, katurunan Banjar. Oh, di parantauan. Jadi handak bajajanak di banua kita. Oh, iya? Sambil maumpati apa aja kongres kah tuh. Oh, bisa. Kaya apa Perdana Menteri? Sudahkah dijemput kah sudah balum? Ada lebih baik Harapan Pertama lawan Kedua langsung menjemput Paduka Sultan. Oh, silakan. Jemput. Daulat Paduka Sultan. Daulat Paduka Sultan. Paduka sudah tunggu. Oke, terima kasih. Silakan Paduka Sultan. Daulat Paduka Sultan. Beliau sudah ada di hadapan pian. Masya Allah, lawas kada bertamu kita. Allah. Nah, ini perkenalkan pamong kami di kerajaan sini. Inggih. Julak Larau. Oh, ini nang ngaran Julak Larau, Inggih. Sultan. Ulun kada ingat ngaran hampian siapa. Ulun Indra Banua, Indra Giri Sakti bangaran. Wih, Indra Giri Sakti. Inhil. Ini berarti kerajaan Indra Giri. Berpangkat sebagai pucuk pimpinan tertinggi di Kesultanan Halang Maurak Halar. Nah, Halang Maurak Halar. Inggih. Jadi Paduka Sultan, ulun handak bapantun. Oh, bapantun. Inggih. Urang batimung handak bakawinan. Bagawi di higa sumur maulah pagar. Sungguh himung ulun di negeri pian Paduka Sultan. Inggih. Negerinya makmur, biniannya langkar-langkar. Termasuk ulun, termasuk ulun. Ini rugi pian kada membalas Paduka Sultan ai. Apa balasannya? Aku kada bisa bapantun. Apa, apa? Ini siapa, Bayu kan nih? Kariwaya ditampur. Oh. Kok jadi begitu? Ditampuh ribut lawan tunjangnya lah. Kariwaya ditampuh ribut. Iya. Ditampuh ribut lawan tunjangnya. Iya. Inggih. Amun kawa injam salimput, injam salimput lawan urangnya. Iya. Ada lagi. Itu kalau gasan pantun pian lawan nang kabibinian nang langkar tadi jar pian. Ada lagi, ada lagi. Apa pulang? Burung putih terbang ke jambu. Kenapa jadi ke pohon jambu? Umpati dulu. Oh iya, burung putih terbang ke jambu. Terbang ke jambu handak batiti. Tarbang ka jambu handak batiti. Seni budaya harus diharagu. Seni budaya harus diharagu. Lamun lain kita siapa lagi? Lamun lain kita siapa lagi? Inggih Paduka Sultan. Nah. Weh, kenapa ikam? Ikan sepat Paduka, ikan gabus. Ikan sepat. Ikan gabus. Ikan gabus haruan. Lebih cepat, lebih bagus. Lebih cepat, lebih bagus. Ulun langsung menyampaikan hajat haja, ulun datang ke negeri pian. Inggih, apa? Selain ulun tulak bakungres jua, ulun ni ada kaluhan. Oh, silakan, silakan. Negeri ulun halang maurak halar itu bujur negeri Banjar. Nggih. Banyak rakyat ulun itu keturunan Banjar. Memang negeri kami itu makmur. Cukup sandang papan. Nggih. Dan rakyatnya bercocok tanam, bertani, bahuma, beladang dan menanam buah-buahan. Nggih. Namun ada kekhawatiran, Paduka Sultan. Kenapa tuh, Dinda? Anak mudanya kami banyak kehilangan karakter. Ah, kami banar tuh. Bukan ulun maksud menyinggung lah. Ini bujuran nih, kuntau sudah kada ada yang bisa lagi. Kuntau kada ada yang bisa lagi. Bamanda kada ada yang kawa lagi. Kada kawa lagi. Tinggal Sultan yang bisa bamanda lagi. Udah itu kuda kipang hilang. Ya. Nah, maka balamut juga kada ada lagi. Ya. Madihin pina siup. Jadi ulun datang kamari selaju bakungres, ulun mohon wan Paduka Sultan sebagai urang yang di pamadaman, ulun minta adanya pertukaran para seniman kesenian Banjar datang ke negeri ulun. Ayo. Maaf ampun Paduka Sultan. Perdana Menteri, kenapa? Kayak apa? Kirim aja langsung Julak Laro ke sana umpat bulik. Indang tuh ada yang kedua lagi, Paduka. Apa pulang? Ulun mendengar kisah tadi ada yang becakut bisa didamaikan oleh Julak Larang. Jadi mun kita biasanya kan ada pertukaran pemuda. Ya. Jadi ulun mengusulakan kita pertukaran tutuha. Jadi kena tutuha sini kami bawa wadah kami, tutuha kami bawa ke sini. Mungkin itulah mungkin misi ulun, Paduka Sultan. Terima kasih. Mudah-mudahan kerajaan kami halang maurak halar bisa bermitra dengan kerajaan Banjarsari. Amin. Karena ulun melihat kemajuan di negeri ini, ulun sangat himung. Baik apa kita melihat transportasinya bagus, Paduka. Nggih. Ulun maitihi bandara, bah, ganal banar bandara nih, kalah buat kami. Nggih. Imbah itu ulun naik bus semalam ke Banjarmasin. Terlambat numpang bus Transmetro itu, bah, dingin banar. Dingin lah, AC. Ulun, jar kampung ulun handak ulah kaya ini, batakun ulun supirnya, kaya apa caranya maulah kaya ini. Ini jar pemerintah provinsi dengan pemerintah kabupaten kota di Kalsel ini bersinergi, Paduka. Masya Allah. Hingga dapat 70 jar bantuan dari pusat, dapat mobil. Nah, luar biasa. Makanya ulun datang sini handak belajar bujur-bujur ke Banjarsari ini. Kaya apa negeri halang maurak halar bisa maju jua seperti negeri Banjar yang kita cintai ini. Ulun himung pian datang ke sini dan ulun himung pian menyampaiakan unek-unek pian apa tadi. Mudah-mudahan itu tadi di apa aspirasi pian tadi itu, nah, itu didangari waktu nang di kongres toh. Inggih. Nah, untuk masalah pertukaran atau apa, tolong Perdana Menteri anggarakan duitnya aja lagi. Amun masalah pertukaran tuh gampang pian. Kurang apa, ampun kita nih masih banyak. Handak babun gaya babun iblis, ada babun iblis di sini. Ah, handak nang istilahnya apa aja, nang budaya atau apa nih, Julak Larau ada aja. Nah, amun handak nang sagrupan kami pang kena. Siap. Siap aja. Kada apa-apa, karena kita 2 hari, 3 hari, 3 hari matan Jakarta ke Tambilahan, 2 hari guring di bis, sehari alhamdulillah guring diguringakan pian semalam. Tapi kada apa-apa, yang penting kita menemui kula di sana biar nang kaya apa kah, sekali seapa, ya kalo. Nah, amun masalah nang mendamaiakan atau apa segala jar pian tadi tu, itu diperlukan istilahnya tu ada tutuha nang batuah. Inggih. Istilahnya kan apa, amun kadada nang dimalui, kita itu kayaknya sepertinya Julak lah kadada nang dimalui. Banyak wahini tu sudah banyak nang kada dimalui. Bolehlah aku umpat bepandir nih. Ayo, silahkan banar pian bepandir. Silahkan. Izin Julak, silahkan Julak, kamu ke Julak. Ah, kada usah terlalu banyak. Ayo, pampijit. Ini menurut pemikiran aja pang. Ah, salah. Pemikiran ada. Kenapa budaya adat kita itu banyak nang hilang jar sidin tadi? Karena di situ kadada tetuhanya. Nang manuhai kadada. Nggih. Atau orang bahari itu ada menyambat penghulu adat ngarannya. Penghulu adat itu nang maatur seluruh adat istiadat nang ada di banua di daerah situ. Nah, itu pang, jangankan itu, di wadah kita aja kadada baisi penghulu adat. Di zaman kesultanan, zaman Sultan Adam ada paduka ai. Nang penghulu adat itu Penghulu tadi. Adat, nggih. Nah, jadi itu memang yang disegani di dalam adat istiadat dan budaya kita. Jadi itu istilah menurut pemikiran, Pak. Nggih. Jadi istilahnya kalau ada nang istilahnya ya nang ngarannya hidup tuh kan ada aja nang jar urang tuh nang selisih paham. Ya. Lalu nang jar urang tuh bacakut. Bacakut papadaan. Karena kadada nang dituhaakan tadi. Jangan bacakut papadaan. Nah, ujar anu kan ketua kita dulu anu Pak Rudi Arifin, jangan becakut papadaan. Tapi lain becakutnya kalo nih, becakut Banjar kalo. Ya, becakut Banjar. Becakut di Kandangan bepingkut. Oh, becakut ya, bepingkut lah. Iya. Jadi istilah bacakut papadaan tuh sabarataan, Julak ai. Jangan bacakut masalah keseniannya, jangan bacakut masalah di sosial budaya atau apa segalanya, apa-apa segalanya, pokoknya jangan bacakut. Tapi jangan jua bacakut lawan nang urang lain boleh. Oh, itu kada boleh jua. Kita jaga marwah urang Banjar. Di mana aja kita baandak, jaga marwah urang Banjar, itu aja. Apa tadi? Apa? Marwah urang Banjar. Ujar pian jua semalam. Iya, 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 iya. Maaf, ampun Paduka Sultan. Ya. Ada jua jar Julak ini, kita ini kehilangan gawi sabumi. Gawi sabumi. Gotong royong. Nah, itu budaya gotong royong, gawi sabumi itu nang kita wahini ini istilahnya tuh itu lagi kita anuakan lagi, kita bangkitkan lagi untuk itu. Jadi istilahnya kalaunya kita tuh kayuh baimbai, gawi sabumi, insya Allah maju urang Banjarnya di mana aja, di dunia mana aja, maju insya Allah. Nah, adakah lagi handak pian sampaiakan? Jadi ulun cukup sampai di situ Paduka Sultan. Nggih. Yang jelas menurut informasi dari seluruh kawan-kawan kami yang hadir di sini, Nggih. Semuanya puas dengan layanan panitia kongres. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kayaknya kawa batamuan pulang kita 3 tahun kah lagi, 4 tahun kah lagi? Udah 4 tahun, insya Allah. 4 tahun sekali. Nang ini KBB nang pertama lah untuk kerukunan bubuhan Banjarnya. Nah, mudahan ini terus berlanjut. Dan ini kan ini pian aja kebetulan mewakili nih. Ini banyak lagi nang bubuhan nang lain. Nah, karena mungkin isuk nih kita tolong Mangkubumi sediakan armada segala apa tadi, bisnya segala, kalotok segala, karena bubuhannya handak kita bawa ke mana? Pasar Terapung. Eh, kalau ai. Nah, jadi buhan beliau ini perlu sungsung. Lamun nang kaya itu kita akhiri aja sudah Mamanda malam ini. Setengah 11 sudah. Setengah 11 sudah. Dengan apa tadi, Paduka? Dengan gawi sabumi, adat dijunjung. Adat dijunjung, budaya diusung. Diusung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarima kasih, tarima budimu Tuhan. Tarima kasih, tarima budimu Tuhan. Gugur sih itu. Oh, di atas kan di bawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, kami mengumumkan bahwa besok pagi jam 4 bagi yang ingin ikut perjalanan ke Pasar Terapung untuk sudah siap-siap di lobi jam 3 subuh ya. Jam 3, jam 4, jam 4 subuh sudah di lobi. Dan mohon untuk yang mau salat subuh segera berwudu juga. Jadi nanti kita salatnya di perjalanan ya. Ada nanti mampir di masjid. Sekali lagi kami sampaikan bahwa yang mau mengikuti perjalanan ke Pasar Terapung untuk berkumpul tepat jam 4 di lobi hotel ya. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek satu, cek.